Шьыжьнаҵы ахәыҷбаҳча адәыкрынахь ҳанымҩахыҵ, ашә аҿы ҳшоура ршәеит. Асабрадақәа ҳхаҵаны аҩныҵҟа ҳаҩналеит. Аха ааӡамҭацәа егьи аганахьала адәахьы иҟан. Агәыԥқәа ԥшьба рыҽшаны ашҭаҿы ахәмарра иаҿын. Урҭ ааӡаҩцәа рхылаԥшуан. Иахьа Аԥсны абираҟ амш азгәарҭоит, убри аҟнытә ахәыҷқәа уи атемала ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Бзиа избоит, бзиа избоит са сбызшәа, сызлашара са сбызшәа, ашәа узысҳәоит гәыкала, сыԥсынра, улаша, укаҷала. Абар сыԥсадгьыл, абри сбираҟуп, са саԥсоуп, сахьыз абраҟоуп. Аԥсны сыԥсадгьылуп, Аҟәа сықалақьуп. Схатәы бызшәа аԥсуа бызшәоуп. Исымоуп абираҟ, аԥсуа бираҟ. Авторс дамоуп Валери Гамгиа. Иахьазы ари ахәыҷбаҳчахь 50-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ныҟәоит. Дара ашьыжь ианааиуа ршоура ршәоит, иара убас амш иалагӡаны ирхылаԥшуеит акоронавирустә ҿкы аларҵәара маиурц азы. Ашьыжь ахәыҷқәа рҭаацәа рыманы ианааилак, ршоура сшәоит, сгылоуп агәашә аԥхьа, ршоурақәа сшәоит, ус згәы рхәымкәа иаҳбаз аҩныҟа иҭаацәа ҳарзасны иҳашьҭуеит, ачымазцәа реиҳа даҳкылаӡом, ҳархылаԥшуеит. Ашьыжь кыр рҿаҳҵоит, ианааилак, нас ҭарак агәырқәа срылаланы игәасҭоит ишыҟоу, есымша иҳаӡәӡәоит рнапқәа, ашьыжь ианааи, иаразнакала ицаны рнапқәа, сапынла рнапқәа рыӡәӡәоит. Кранырфалак аамышьҭахь ҭарак иҳашьҭуеит, ҭарак рнапқәа ҳаӡәӡәоит, убас ҳааҟәымҵӡакәа ҳаҿуп, нас адәахьыҟа идәылҳгоит ахәыҷқәа, аԥенџьырқәа ааҳартуеит, аԥша ҩнаҳарсуеит, влажная уборка ҳәа изышьҭоу ҟаҳҵоит, ҽнак хымтә убас. Мчыбжьык ахь знык иҟаҳҵоит дезинфицирующие средствақәа рыла есаанқәа ӡааҵаны иаанҳажьуеит. Нас убри ҳаӡәӡәоит, убри процедура зегьы ихыганы убас ҳрықәныҟәоит анормақәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы ахәыҷбаҳчаҿы иҟоу агәыԥқәа руак акарантин ахь ицаны иҟоуп, ахәыҷқәа рахьтә изыхьуа далкааӡам, аха аҭаацәа рыбжьара ачымазара зыхьыз ыҟоуп, убри азы аамҭала агәыԥ аҩныҟа иаужьуп. Иҟоуп аҭаацәа, нас, ичмазаҩхаз, ишыжәдыруа еиԥш, агәыԥқәа рҿы, урҭ адырра анҳарҭлак, хымԥада, аиҳабы лнапынҵақәа рыла ҳара иҳамоуп азин агәыԥқәа рыркра. Иахьатәи аамҭазы аҭаацәа чмазаҩын азыҳәан гәыԥк ркны иҳамоуп акарантин, машәырк ҟамларц азыҳәан. Ахәыҷы дычмазаҩӡам, имычмазаҩу аҭаацәа роуп. Урҭ есымша ҳрыҿцаауеит. Аҭаацәа зынӡа иааҳашьҭӡом ахәыҷбаҳча ахыбрахь. Ашьжьымҭан иҳадҳкылоит агәашә аԥхьа, амала аҩныҟа ианцо, ашҭа иҭалар ҳуеит, аха уеизгьы-уеизгьы еиҿцааӡом зынӡа ааӡаҩцәеи дареи. Ааӡаҩцәа зегьы-зегьы дасу рҭыԥқәа рҿы иҟоуп, дара аус руеит ашьыжьы инаркны шьыбжьонӡа аӡәы, шьыбжьон инаркны хәылбыҽханӡа даҽаӡәы. Ааӡаҩ лыцхыраҩ ашьыжьы инаркны хәлаанӡа аус луеит. Абарҭ зегьы-зегьы, нас, уажәтәи аамҭа рҽақәыршәаны аус руеит. Амш ианырнаҭо, ҳара иҳамоуп аҩнхәыҷқәа, ахәыҷқәа зегьы-зегьы уахь идәылыргоит, уа имҩаԥыргоит азыҟаҵарақәа зегьы, аҿцәажәара. Асахьаҭыхрақәагьы уа имҩаԥыргоит, акәаҳарагьы. Ахәыҷбаҳчаҿы амш иалагӡаны ахәыҷқәа хынтә акрырҿарҵоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахәы аҵарҭахь ҳамҩахыҵит, иахьазы ахәыҷқәа ирзыҟарҵо афатә хкқәа еилаҳкаарц. Иахьа ирзыҟашәҵои ахәыҷқәа? Иахьа ҳара овощной рагу ҳәа ахьӡуп, аџьаԥсандал ҳәа абас ахәыҷқәа рзаҳҵоит, и асуп, гречневый суп шахтёрский ҳәа ахьӡуп. Акәац макьана ажәра иаҿуп, ари амацара ицәаӡом, иара иацәароуп, иара аамҭара иамоуп, акәац ара иҭагылоуп, ижәны ианаҳҵалакгьы, нас асуп ахь иаҳҭоит акәац. Амчыбжь иалагӡан аԥсуа чысқәа Аԥсуа чыс ҳара мчыбжьык ахь знык иҳамоуп, абысҭа ԥшьашала. Абысҭа, аҟәыд, акәтыжь, ахырҵәы, анаша рҵәы иҟаҳҵоит, нас уажәы анашақәа ҟалахьеит уажәшьҭа, убас иҟаҳҵоит. Аҵара шықәс иалагӡаны Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа рҿы изныкымкәа агәаҭарақәа мҩаԥыргахьеит. Уажәгьы асанитартә ҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара иаҿуп. Ахәыҷбаҳчақәа ирку ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иҟоу акы заҵәык ауп, агәыԥ аҿын, ма аҭаацәа ачымазара рылаланы ианҳарҳәалак, ма ахәыҷы џьара ишоура шьҭыҵзар, убасҟан агәыԥ ҳаркуеит, ҩымчыбжьы агәыԥ ркуп, ирыцқьаны ишахәҭоу еиԥш анорма иақәыршәаны, ҩымчыбжьа анаҩс ахәыҷбаҳчахь ахәыҷқәа аҳашьҭуеит. Макьана азыҳәан аус ауеит, ахәыҷбаҳчақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш, ааӡаҩцәа ргәабзиара иацклаԥшуеит, иахәҭоу зегьы ҟарҵоит. Уи адагьы иаҳҳәап, иара ҳахьыҟоу абри ахәыҷбаҳча адәыкрын аҿын ачымазара зыхьхьоу маҷым, насгьы агәыр ҟазҵазгьы, урҭгьы маҷӡам. Ус анакәха, сгәы иаанагоит, ҳхы ҳахьчароуп, ҳаргьы агәаҭарақәа иҵегь имҩаԥаҳгалароуп. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа 13 ыҟоуп, урҭ рахьтә быжьба рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргахьеит, аԥхьаҟа егьырҭ рҿгьы иазгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.